Эдьигээн нэһилиэгин дьаһалтата хаарбах туруктаах дьиэлэр олохтоохторун саҥа олорор дьиэнэн хааччыйыы программанан иккис тутуутун олоххо киллэрдэ. Саҥа дьиэнэн үксүгэр элбэх оҕолоох, нэһилиэнньэ көмөҕө наадыйар араҥата хааччылынна. Мария Аполлонова кэпсиир. Хаарбах туруктаах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан Эдьигээн нэһилиэгэр 16 квартиралаах толору хааччыллыылаах саҥа бэрэбинэ дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу дьиэни олохтоох Эдьигээн автономнай тэрилтэтэ былырыын ахсынньы ыйтан саҕалаан тутан бүтэрэн саҥа дьиэ хаһаайыттарыгар күндү бэлэҕи оҥордо. Бу республиканскай программаҕа хаарбах туруктаах дьиэлэри дьиэлэргэ олорор олохтоохтору көрүү программата Эдьигээн нэһилиэгэ 13 сылтан үлэлэһэр. Үлэлээппит араатта элбэх дьиэлэри заявка биэртэлээммит Министерство строительства и архитектуры бииргэ үлэлэһэн өйдөһөммүт диэбиккэ билигин билиҥҥи туругунан сэттэ дьиэни киллэрэн турабыт. Ону били былырыын 4 квартиралаах дьиэни киллэрбиппит, быйыл 16 квартиралаах дьиэ киллэрдибит. Билигин 8 квартиралаах дьиэ үлэтэ уже сваята туруорулунна. Үлэтэ бара турар, акылаат билин түһэ турар. Уһун кэмҥэ хаарбах туруктаах дьиэҕэ олорбут элбэх оҕолоох ыал, кыаммат-түгэммэт, доруобуйаларынан хааччахтаах дьон сырдык, сылаас, аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир дьиэнэн хааччыллыбыттарыттан үөрүүлэрэ, махталлара муҥура суох. Мин буоллаҕына аан бастаан 39-таахха, Мосова 39-таахха били аварийный дьиэҕэ 99 сыллаахтан олорбутум. Икки оҕом дьэ онно төрөөбүттэр диэххэ иһин, онтон оскуолаҕа киирэн детсадка туохтаан оһох оттон олорбут дьиэбит. Онтон буоллаҕына бу 3 сылы быһа да дьиэ кэтэһэммин дьиэттэн дьиэҕэ куортамнаан дьоммор иин олорон туохтаабытым. Инникитин бу программанан оройуон киинигэр өссө да үгүс дьиэ тутуллара былааннанарын туһунан улуус нэһилиэк баһылыктара бар дьонноругар иһитиннэрдилэр. Мария Аполлонова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.